tum sisik make et ke dei phase ase ke pen pachini lo don mole tum alang litum helo dongkamukam hawaramai ahin ben ke cepate ponatum lo labet put hot pachini thu alam the ahawar team pen
dongkamukam hawaramai Tuhan pustame non purhot cepate pondhui lake borjan hawaramai cepate ponde da filu tangte langfer hawaramai lasi alang li Tuhan pustame cisikmet kidoi phasi asik thiben pachini lo laben purhot pachini thule thorlo ahin pen ahawar Tuhan pustame nali methang ahawaraman na cepat lele lang puluh tang te prapjin pen labang su asik thi achetai long hawar men na chethai phasi asik thi pen pachini lo alang litum helo borjan hawaramai ahin pen
Surola, Borjan Havaramai, Non, Aduntu Gajipati Ponji, Laki, Langher Havaramai Pensi, Chipati Ponikpo. Aduntu, Langher Havaramai, Chipati Ponde the Pit, Gatisik Mekpen, Kidunangji, Laki, Nilit Havaramai Pensi, Chipati Ponikpo.